Ujeni muje masalanga. Jalani kazo. Jalani Mathematics ndio ipa. Fanya evidence zote mathematics ndio ipa. Ango flora ai sokoneze azinyoza cholinga yona kuti Maggie should bako. Amali nekuda mina tu mathematics imene to see. That's why some people are not kubira. Ambanga ma demonstrations kususu. Zizote na kuti zabodza. Ndene mana nakuti. Kola mtali. Iwo anawo nda dzukulu wawo ali ku America. Bwanji awabweretse ndiwaza panga ma demonstrations putting other people's children in harm's way. Because you want to please your wife, you want to please Ajisale, you want to please Gangata, you want to please Mukito. It's not right. You are old, you want to bend this country so that Zigodi, Tizimenyana, Tizitengana Mitundu, Tizuochana, Tizuomberana, Tizitama demonstration, Tizononga Zintu, Tizononga Gondoinage, Osalagua, Sichunga. It's not fair. It's not right. Chimenenga Pamala in Sana Sie, Ubasra Mvula, Chaguti. Veo tikane spendings tikane mabodza Malawi ndipo kuti zinuzauruza Muhammad bamkhubirira tisakhubirire pokapoka tili nomboli chifanga tisibanga choncho chimene chite tizimenyana tiziotchana tizibangana chipongwe zinuzoti nzabodza tiotcha dzikoli kufacha mabodza ndathokoze ameki specifically Sangwani Mafriwa wapangarize the occasion. Sana ngokhala, he would have chosen ngokhala asonenga limulimbana ndi anthu gachani. He came and said this is not true. Pesa numboni zoti simatikira likoza big. Nzabo it's not true. Technology masinda phone imene timokisa chito 2014 sio mweyo 2014 timokisa chito Mose wale kachani paroba Mose wale on campus ukapeza phone yambavu ile zinthu zinasinda chiyani nimene zili ndingati meke ifuna panga improve zinthu zawo chala kwa chani popo yamba tingapanga manyo kenako anagwisa chilosi nzokweza ku NRB zimene zinabedwa kunkhatabe ndi kumachinga iwana ndoti zisizikwoneka bwino amene waba zimene zindani amwe afuna azipanga register anthu ake kwina kwake osayenera ndefe zitisi anakana ngati mathematics brand new system brand new platform auti yoipa ndiyapile ku Kodi
tione ngati khoti lingakavomereze kulamula ameki kuti abandon the system, because khoti livomera ameki will have no choice. They have to appeal or accept that appeal to court. If they are so bitter, if they really think this is a bad system, appeal to court. Toning at the court and Maggie, we are ordering you abandon the system. Women, toning at the take. That's how we are court. I was on double. I was already making it was court could teach you to him. I did it. That's why I want to know what Angofuna, Tsopano, Assones, Zigo, my demonstrations, Majani, Umaki Search to Amene, Danzao, Gagula, Bonica, Dani, Umaki Sanchito, Uma Fudisa. But the good thing is, the Boroguli, Zosa Tadis, Chifua Amara and any another guy for die, if it's a lie. The face was high, if it's to be food. They didn't difficult anything, nobody bothered about it. A total waste of time. Bwino tisire pompa ziko ndathokoza kwambiri ziko chabalalika pamene bachokera nkhani chabalalika ndi because chabalalika oloyo akamakhala akuziwa kuti ifeyo we are headed for disaster, ifeyo we are headed for a loss. There's no way amalawa angasankhe mdalali kumangocha kuti akhale mtsogoleri pamene achakwera alipo. So chimene chatsala nkungosokoneza zinthu kuti asokoneze dziko lino chisankho chisokonekere. And ndikamana kuti yabalalika kotheratu chifukwa zimene akukambazi bweza aphunzira anavutitsa nthawi ya registration. In the end kunapezeka kuti anthu ena sanakalembetse. Today sanaphunzire apanga zomwezo cholinga choti anthu kukakhale voter habathe pa 16 September anthu asakavote akanene kuti chima chinechi chavota kale ndefe tisavutike. Why? Because of Amtalika ukagambira udindo munthu zaka zako zapita patsogolo wanena wekha kuti sinipangaso 2020 kena kusitha maganizo anthu ena amba kale uthamanga kuti pezana wotsogoleri iwe kuza sitha maganizo. Today what is happening? Anthu onse amene ndi anzeru otakhoza za chilungamo amtalika kuti mpanganizo lakwika ali ku background patsogolo pawo amtalika apangira saraundi ndi anthu achisale agangata ora amanena kuti ndife makulu mpito onena kuti zosalongosoka na amene apanga saraundi amtalika kaya ula mai matanga ora ndali commissioner 2019 kupachitika Tipex anthu abira chisako she was there ndi jeni answer na amene amavera apita amtalika ndi akanamiza aya uyu simathematic yitu afuna abere chanchani chosani simathematic ngakuluku basi press conference talking about something you don't know. So ukandifunsa kuti zuchitika chifukwa chani zuchitika because one DPP idabera imabera kupeko imabera chisankho anafika po jaira 2019 mpaka nogwidwa mpaka na makhoti onse high court constitutional court plus supreme court kuti chisankho chidabedwa null and void. Afuna tipite kokucha abereso tipite ku 2019 abereso ndiye ifeyo ngati Malawi zimene zisavomere chifukwa ndalali kumangochi angofuna tisokoneza nkhani ndiye kuti abalalika nkhani ndiye kuti audzoti sangamugonjetsera zasichakwera pachisankho so titani tingosokoneza ndife Malawi tikane zimenezi kuti ife zimene zikufuna alipo ena amene avomera anyamata mapanga sawa uzuzu alipo anamiwa akandani amene awakwitsa ntchito koma at the end of the day larger good will prevail over evil, because that is evil. What they are doing is evil. They want to burn this country. If we can't have it, then nobody else should have it. If they have a grudge zone, democracy, alipo makoti, amafufuza zintu, akapereka umboni wo, defender, then the court will say, zone, pangani suspend mathematic. Auzoto mboni walibe zina magamba unamiza anthu kuti ku Mozambique kudagwisa ito mathematics zabodza sanga kanene kukhoti zabodza zina magamba kuti ku Philippines adagwisa ito mathematics zabodza ku Philippines anayuza system inake ya ku South Korea ngoyana kakula omeneko ku Mozambique they used manual mujamagambira asangwani mafree they used manual za 2019 izo adagwisa chito zvezidabisa isokonezo futhi nzamanyo za 2019 zedabisa sokonezo kuno. The good thing here, people went to court. Ajakwera malemu achilima anapita ku court. Sana bisa sokonezo. Matemu amachitika because it was genuine. Genuine answer missed the election.
So people are saying we can't have the same person run another election 2020, your presidential, she will mess up again. As it been. That's why people were pouring on the street who are going to demonstrate. No. This is wrong. We all rallied. This is wrong. Today, what is wrong? That's why you see that thing in Zuzu was very pathetic. Such is how I was. Zola mwabanga parachute from Gagudiga, Jetting a bank is Johnny Sero, Kuzus. Aboni Galindo, Anamiwa, taking a bank is Kuzus. Zajabi is also Satanese. Because Zaboza sees so why. Amarawi is a very mabota. Amarawi is a kubiro photo, our Dima Kubira. Alias I never can agenda. Makana agenda, you go for because they can't see anything for themselves. Bwanji tingo sokoneza. Asabanga sibenza. Bavula ndinagale kuti if you rankani tinudindo. Tawino tinudindo onena zinuzona zokazoka zoti nazoni umboni. Tisampatse mu platform yobelo zana zabota. That's the reason I'm running MPC because we don't allow platform young brothers and mazabota. Umpasa basi 1 hour test na mazabota. Oh, smartmatic ku Mozambique, smartmatic ku Nazinama. We don't allow that because we don't want to mislead Malawians. We don't want to mislead Malawians. This is how such one. Ndia Malawi at kubira MPC. MPC simana zabota. It says the truth all the time. Tima rolera kudichi tujo enaji lankulega if it is you fuse, there's a bit bad. So, when I would find minutes, it's because the DPP knows it's headed for electoral disaster. Abiram Tariga has surrounded himself with people that are lying to him. They're crooked. I don't know what's in a crook. I don't know in a crook. In the whole name of negotiating crook or crook. Sale, and when I would go about we speaking, Kodi will Milan, doubts over whether JC, KMSE, those are the people that Mutariga is trusting. Living people, all no Rakozom Pasamarangizo, Azeru, or Vega, or Ona, or the Soali Ligo, and Saka, Kayandani, even the people like Jabonas. I want to go running. Our good our Mandana, our regional chairman, and our tower, and Judge. So I want to go running. Oseo wangu mnyata kula kulia ndani ya Ben Pili sawa kurali kula Ben Pili ango mnyata because the old man is surrounded himself with people that they themselves don't even trust. These are the people that are lying to Peter Tanika kurasa kama zaboza publicly condemning mathematics when he has no evidence whatsoever kuti mathematics ndio wala quick. So vote on the DPP ya baralika ileo da bebe kuti ubaralika kwao for they should not drag Jigorose down the drain of disaster. Kuti tizimenyana, tizikangana because of Peter Mutharika. Ngana he should bring back his children from US, Ngozake, Kawutintani, Zizugulu, and those men that demonstration in town. Other than that, Pesana or Salako because of his own unbridled ambition. We don't see the bomb.